Bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien. Donc, comme demandé par plusieurs personnes sur place, ici sur la province du Nouveau-Brunswick. Bon, en général, ce sera la même chose pour tout le monde. Donc, je vais vous parler de l'allocation canadienne pour enfants, donc le formulaire RC66. Comment faire pour renseigner ce formulaire et je vais aussi vous clarifier les points. Donc, هاد le formulaire هذا, si c'est la femme qui est en charge de la prise en charge des enfants, يعني هي اللي كتقابل الدراري، هي اللي كتديهم المدرسه، هي اللي الا عندها des enfants هي اللي كتسمع معاهم في الدار، c'est à elle de renseigner هاد ال formulaire. واخا تكون انت monsieur le requérant principal, c'est la dame qui devrait remplir هاد le formulaire. Donc نقرا عليكم: Qui devrait remplir ce formulaire? La personne qui est principale responsable des soins sur l'éducation de l'enfant, نقرب لكم باش تشوفوا, devrait faire la demande. كيف ما قلت لكم، هي اللي غادي دير parce que elle غادي تكون principale responsable des soins et de l'éducation de l'enfant. Lorsqu'un enfant réside avec vos parents de sexe féminin à la maison, le parent féminin est généralement, normalement, d'accord, considéré comme le principal responsable de l'enfant. يعني هذيك الفلوس، هذوك الفلوس اللي غادي يجيوكم ديال l'ACE, ils seront versés sur le compte ديال madame, d'accord. Pour en savoir plus sur l'allocation canadienne pour enfants, y compris les critères d'admissibilité, allez à TAC. Lisez le livret T414, allocation canadienne, ben, vous pouvez juste prendre contact avec eux par téléphone si vous avez des questions. Donc, l'étape 1, d'accord, c'est les renseignements. Donc, c'est madame qui va mettre ses renseignements. Sinon, si vous êtes un papa, par exemple, je sais pas moi, célibataire, vous pouvez mettre vos renseignements à vous. Donc, mettez tout d'abord le numéro d'assurance sociale. Le numéro d'assurance sociale, c'est la première chose que vous allez venir dès votre arrivée au Canada. Donc, une fois تجي Canada, أول حاجة ديرها كتمشي لل Service Canada pour demander votre numéro d'assurance sociale. Donc غادي تكتبوا هنا numéro d'assurance sociale ديال madame، غادي تحطوه هنايا. Le prénom ديال la dame, nom de famille ديال la dame, date de naissance ديالها, la langue de correspondance, مثلا cochez le français. Numéro de téléphone, vous pouvez mettre le numéro de téléphone portable. Mettez par exemple ici maison ديالي ديالك ديال مثلا ديال voilà, numéro cellulaire ديالك ديال التليفون. Adresse postale. Donc maintenant جات l'adresse postale, numéro d'appartement, la ville, مثلا Bathurst, pays et province. غادي تجي هنا تكوشي، هنا عندكم apparemment شي une liste déroulante، غادي ديروا Nouveau-Brunswick. تقدري تعمري soit هنايا وتسوفغاردي، sinon تقدري تخرجي الورقه وتكتبي بيديك تعمري. Code postal ديال la ville ديالك، مثلا الا كانت Bathurst شي E2A et quelque chose، ديري ال code postal ديالك هنا. Avez-vous changé de province ou de territoire au cours des 12 derniers mois? ديري non parce que نتوما عاد جايين. Si oui, indiquez la province ou le territoire. Donc pour nous, on va mettre non. Adresse de domicile. Donc vous allez juste cocher هاد اللعيبه وهادو غادي يتعمروا automatiquement. Donc même que l'adresse postale. Cochez juste cette case. Donc l'état civil, si vous êtes marié, vous allez cocher marié. Pour conjoint de fait, pour nous les musulmans, on n'a pas de conjoint de fait, d'après ce que je connais. Sinon, si vous êtes conjoint de fait, vous pouvez cocher ça. Séparé, divorcé, veuve, célibataire. Donc vous pouvez cocher la case qui convient plus à votre situation. La date à laquelle l'état civil sélectionné a commencé. Bon. يعني la date ديال l'état civil ديالك بدات، مثلا si vous êtes marié en 2006، كتبوا هنايا امتى 2006 رق رق. Si vous avez sélectionné marié ou conjoint de fait, indiquez les renseignements suivants sur votre époux ou conjoint de fait. دير numéro d'assurance sociale ديال monsieur ديالك. Le nom ديالو, prénom, nom ديالو, date de naissance. L'adresse, إلا كانت la même, sinon إلا كنتو conjoint de fait وما ساكنش معاك غادي ديري l'adresse ديالو هنايا. Votre statut de citoyenneté, غادي دير مثلا citoyen canadien. Donc on n'est pas des citoyens canadiens, on n'est pas des citoyens canadiens, donc tu vas mettre non. Votre époux conjoint de fait, si vous en avez un, est citoyen canadien, non. Si vous avez répondu non. À l'une des هادو, à l'une ou l'autre de ces questions, vous devez remplir formulaire. هذا تا هو غادي تعمرو، نحلوه نشوفو شنو عندنا فيه. Donc c'est cliquable, je dois cliquer dessus باش يتحل. Apparemment كاين شي مشكل في, sûrement le site est en maintenance. Donc نرجعوا ليه، ماشي مشكل، نرجعوا لداك le formulaire. Juste défiler. Donc RC 66 SH. Statut au Canada et renseignements sur les revenus. Donc دابا نقول لكم هذا شنو غنديرو فيه après. نرجعوا ليه. Donc nouvel arrivant, résident de retour. انا غادي دير au cours des 2 dernières années vous êtes devenu un nouvel arrivant. Conjoint de fait si vous avez un. انا غادي دير non. Nouvel arrivant ou résident de retour au pays. Au cours des 2 dernières années, êtes-vous devenu un nouvel arrivant au Canada? Voilà, ou revenu après une absence de mois. ماشي ما رجعتيش après زعما مشيتي لبلادك وعاودتي رجعتي. Donc on va mettre non. Si vous avez répondu par oui, غادي تعمر هاد ال formulaire. Statut Canada, renseignements, c'est bon pour vous, vous allez mettre non. Renseignements sur l'enfant ou les autres. Et un renseignement, غادي دير le prénom ديال ton enfant, nom de famille, fille par exemple. Il habite avec vous. Donc غادي دير oui. Et depuis quand l'enfant ولا ساكن معاك، غادي ديرو bien sûr من le jour ديال rentrée, depuis la naissance. غادي دير هادي depuis la naissance. Voilà. Donc هادو ما غاديش تعمرهم، ما عندك ما دير بهم. هنا قالك تعمر هادو. Sinon, d'accord, sinon sélectionnez la case qui représente le pourcentage de temps. مثلا الا كنتو مقاسمين la garde. L'enfant هذا مثلا غادي تعاود عاوتاني الا كان عندك un autre enfant، تعاود عاوتاني دير prénom, nom, date naissance, depuis la naissance. تعاود تعمر هادي، عندك جوج ديال الدراري مثلا تعاود تعمرها صافي، ودير la signature ديال la maman, la date, signature ديال l'épouse ديالك و la date. Ce que vous devez joindre à ce formulaire. Donc داكشي اللي قلت لكم، si vous avez répondu à non à l'un des questions de l'étape 4، درنا حنا non، غادي نعمرو هاد ال formulaire. Si vous avez répondu à oui، غتعمرو هاد ال formulaire RC 66 SCH. Donc êtes-vous un citoyen canadien depuis des derniers 12 mois? Êtes-vous votre époux et conjoint de fait si vous avez un citoyen canadien depuis les 10? Donc non, la réponse à ces deux questions, c'est non. Donc غادي نديرو هاد ال formulaire هذا. Si vous avez répondu à oui à l'un des questions de l'étape 5 اللي شفنا قبيله، غتعمر هاد ال formulaire هذا. Nous n'avons versé aucune prestation pour cet enfant et l'enfant d'un âgé. Une preuve de naissance pour l'enfant, consultez preuve de naissance راه تكون جبتوهم معاكم، livret de famille, l'acte de naissance ديال الدراري. هادي حتى هي ما غاديش تعمروها. Demande pour plus de vous présentez une demande pour plus de deux enfants. إلا كان عندكم plus de deux enfants، غادي تزيدوا هذا ال formulaire SC 66-61, enfants supplémentaires. Exemple de document acceptable. عندكم هنايا certificat، هادو غادي تزيدوهم comme pièce jointe مع هاد ال formulaire: certificat de naissance ou enregistrement de naissance, passeport bien sûr. شنو قال لك هنايا؟ غير واحد un document, bien ال passeport, certificat ما عندكمش هادي, décision, carte de statut indien لا. Donc passeport les amis, ou bien هذاك الاخر ديال certificat de naissance. Comme preuve que vous résidez au Canada, vous devez bien sûr éditer le contrat de bail, moins trois documents: contrat de bail, le reçu ديال le loyer bien sûr غادي تطلبوه لهداك اللي كاري ليكم. Facture ديال l'électricité ولا الويفي ولا شي حاجة ولا ال chauffage. Permis de conduire ما غاديش يكون عندكم في الاول. Un abonnement des organismes sociaux بلا عندكم، ما عندكمش ماشي مشكل. Donc هما عندكم ثلاثة déjà هنايا: contrat de bail، reçu ديال الخلصة ديال ال loyer، ainsi que facture ديال l'électricité ou bien chauffage. Alors, هذه la question, la fameuse question que tout le monde souhaite en savoir plus. هذه صراحة j'ai contacté un ami, c'est lui qui m'a expliqué ce qu'il faut faire. Comme preuve que vous étiez le principal responsable des soins de l'éducation de l'enfant, vous devez fournir une photocopie d'au moins trois des documents هادو. Donc pour lui, pour mon ami, je lui ai posé la question, il m'a dit pas besoin, d'accord, pas besoin de ces documents parce que de toute façon on est des nouveaux résidents permanents, on n'a pas ça, donc il faut juste mettre une lettre explicative. Vous allez la rédiger à la main, sur laquelle vous allez expliquer que vous n'avez pas, que vous êtes un nouveau arrivant et vous n'avez pas les preuves pour démontrer que vous êtes le principal responsable des soins de l'éducation de l'enfant. Juste deux, trois phrases, d'accord. Si mettez bien sûr, c'est madame qui va mettre son nom. Vous allez juste expliquer que vous êtes la personne en charge. Je suis madame Tatata. Je suis la personne en charge de mes enfants pour l'éducation et les soins. صافي, mettez votre prénom, vous avez la date signée, vous pouvez la joindre sur le formulaire ainsi que les autres documents. Pour le Nouveau-Brunswick, كتصيفطو par la poste, d'accord? تمشيو ل Canada Post تصيفطو لهاد l'adresse: Centre fiscal de Sudbury, case postale 20 000, succursale A, Sudbury, Ontario. Code postal P3A 5C1. Donc دابا حنا هضرنا، عمرنا هاد ال formulaire. دابا غادي نرجعو لهذا، غادي نرجعو لداك l'autre formulaire. انا غادي نقلب عليه, d'accord? Je vais essayer de le télécharger et on va le renseigner ensemble. بقاو معايا. Bon, voilà les amis, ها هو داك le formulaire. انا j'ai juste tapé sur Google, c'est très rapide. Essayez de taper sur Google comme ce que j'ai fait. RC66SCH, le premier lien كليكيت عليه هو هذا. كتهبط لتحت، عندك soit هذا تخرجوا PDF وتعمروا بال stylo، soit تكليكي على هذا باش تعمروا en ligne. انا كليكيت على هذا pour le renseigner en ligne, pour vous montrer. عطاني هذا le formulaire: statut au Canada et renseignements sur les revenus pour la demande de prestation canadienne pour enfants. Donc شنو تيقول لكم les renseignements؟ تعاود ديال NAS, nom, prénom ديال madame, NAS ديال l'époux ou conjoint de fait ديال monsieur ديالك. Sélectionnez cette case si votre époux conjoint de fait n'a pas de NAS. Bah, bien sûr qu'il aura le NAS. Le prénom et le nom de famille de votre époux. Votre statut de résidence, nouvel arrivant au Canada. Indiquez la date laquelle vous voyez votre date. La date بجوجكم جيتو ensemble, donc ديروا la même date. ما غاديش تعملوا هاد la case دي, cela ne vous concerne pas. Résident du Canada, de retour au pays, citoyen canadien, donc résident permanent. اسمحوا لي ما جيت. Vous devenez un résident permanent quand vous obtenez le statut de résident permanent au Canada par immigration, réfugié, citoyenneté Canada. Cette date est indiquée sur votre document de confirmation tel que votre fiche relative au droit d'établissement. Donc, indiquer la date à laquelle le statut commençait. Donc, dès votre arrivée, Canada le 16 mars, le 16 mars. Mais vous n'êtes pas des personnes protégées, vous n'êtes pas des résidents temporaires. Les amis, هما اللي عندهم visa, هما اللي عندهم visa de travail ولا visa d'études. Donc هما اللي غيعمروا هاد la case ماشي نتوما. Vous n'êtes pas bien sûr des personnes protégées à la loi sur les Indiens, السكان الأصليين ما عندكم. Donc هنا étape 4, vos revenus. L'année où vous êtes devenu un résident au Canada, indiquez l'année où vous êtes l'année 2023, les jeux 2023. Indiquez le revenu gagné entre le 1er janvier de l'année indiquée ci-dessus à la date à laquelle vous êtes chacun devenu un résident. Donc le 1er janvier, مثلا جيتي هنايا جيتي في الشهر 3 غادي تديكلاري. مثلا جيتي في شهر، supposons جيتي في شهر 9، ساليتي الخدمه في شهر 8، صافي ساليتي معاهم، طرقتي، خديتي المسائل ديالك، كدير تديكلاري من le 1er janvier حتى l'août, d'accord? دير شحال شديتي ديال يعني ال salaire ديال un mois multiplié في 8. تكتبو هنايا انت madame وهنا الراجل ديالك يكتب هنا ال revenu ديالو. Un an avant، يعني العام اللي قبل. جيتي في 2023، ال déclarer ديال العام ديال 2022 شحال تخلص، شحال هذا. تكتبي هنايا 2022 وديري ديال العام، الخلصة ديالك ديال العام اللي فات ديال 2022، يعني ديال الشهر مضروبة في 12. الا كان عندك le même salaire ما كيتبدلش، غادي ديري هنا انت وغيدير هو الراجل ديالك هنايا 2 ans avant، من هنايا 2020 2021، وغاديري la même chose، ال salaire مضروب في 12 ديالك ولا ال salaire مضروب في 12 ديال راجلك، صافي. وغادي تسني نتيا هنايا la date، هنايا غادي راجلك حتى هو غادي يسني وديروا la date، صافي. هادشي اللي كاين، ماشي شي حاجة صراحة compliquée. شنو قال لك انا؟ Avant avoir rempli votre formulaire, assurez-vous que toutes les étapes de ce formulaire soient renseignées. Faites une photocopie pour vous. Oui, les amis, il faut toujours garder photocopie des informations ou bien des formulaires que vous avez renseignés. ديما ديروا photocopie وخليهم عندكم في الدار. Joignez ce formulaire à votre formulaire RC66 demande de prestation canadienne pour enfants. Bien sûr, هذا تا هو غادي تزيدوه. هادشي كامل غادي ديروه في un seul enveloppe. Une seule enveloppe, excusez-moi. Vous n'avez pas besoin de joindre le document à l'appui de ce formulaire toutefois. Comment faire. En tant que nouvel arrivant ou résident retour au Canada, les renseignements fournis dans ce formulaire sont utilisés pour calculer غادي يحسبوا لكم شحال غادي تجيكم canadien pour enfants, les crédits pour la taxe. هذا خاصكم تعمروا هذا plus la TPS TVH. انا غندير لكم une autre vidéo pour vous expliquer comment faire pour renseigner TPS TVH. Pour continuer à recevoir les prestations des crédits, vous devez faire des impôts. Bien sûr, خاصكم ديروا لهذا. هادشي اللي كاين، كاين شي information اخرى؟ Si votre époux, conjoint de fait et non résident au Canada. Donc voilà, c'est tout. ما كاينش صراحة شي حاجة de compliqué. C'est comme ça que ça se passe. Donc c'est pas compliqué, vous pouvez renseigner كيف ما قلت لكم هاد les deux formulaires. هذا RC66 كيف ما هضرنا عليه، RC66, et aussi هاد le formulaire حتى هو اللي سميتو RC66 SCH. Donc RC66 plus هاد le document، غادي تشدوهم بجوج وتزيدوا معاهم كيف ما قلت لكم هذيك la lettre écrite à la main, les photocopies ديال ال passeport ديال الوليدات اللي عندكم plus que deux. طالبين لكم un autre formulaire غادي ديروه حتى هو، contrat de bail, les reçus, le reçu ديال le paiement ديالكم ديال le loyer, facture ديال l'électricité, facture de chauffage، ديال التليفون حتى هي طالبين منكم ثلاثه، صافي. قلنا ال passeport ديال الوليدات، inscription à l'école ديال الولاد اللي كانوا عندكم تيقراو حتى هما ديروهم، صافي. هادشي اللي كاين. Faut juste lire ça et le renseigner à tête reposée بشويه، ما تغلطوش فيه، soit تعمروه à la main, soit تعمروه هنايا directement à partir de votre ordinateur. Donc j'espère que cette vidéo vous a plu et vous sera utile. Je vais vous parler aussi sur une autre vidéo sur la TPS TVH, comment la renseigner. Et si vous avez d'autres questions, خليوهم لي، إن شاء الله, je vais essayer de répondre à tout le monde. Je vous souhaite une excellente soirée et à très très bientôt. Au revoir.